Bono ani puila o hamjakma yapharo. Phai sok phaijak chini bwskango TEF, Tripura Employees Federation, Central Committee ni President, borom gwnang Sunil Koloi, norokni parani ganda no, norok joto sini baina. Phai manjak phaijak teibo borom gwnang Jyoti Jamatia, borom gwnang Rothendra Jamatia, chini phai sok phaijak Subhas Podo Jamatia, YTF ni District Secretary, YTF ni President Noresh Jamatia, Central Committee ni Vice President Shiva Jamatia, jotono ani hamjakma tei khulumma yapharo, tei bo ani bwskango achogwi o pandao phai manjak phaijak joto takhuk okra songno khulumma yapharo, sak chalaino jotono hamjakma yapharwi tinini hor kwchang jorao norokni bwskango kisa kok sawano. Nirok jotono siwo, tini to horbo thuksala ha, kwdwkma achuk laimani jora kwdwk naliya. Chini bubagra kaisano kok sao, chwngno thansa wngdi hwnwi. Joto history porejak rok hwnkhe sai mano, Bharat ha kotorno phiyoknani bagwi Netaji Subhash Chandra Bose bo kaisa kok samani tongo Bharatbasi rokno, "Nirok ano thwi rwdi, ang nirokno phiyoknai British ni yakni," hai hwnwi samani tongo. Tini chini bubagra nirokno thwi rwnani bagwi saya. Nirokno sudu thansa wngdi hwnwi sao. Chwngno sudu thansa wngdi hwnwi sao. Tini thansa ni mari chini laibuma o kwbangma bar bar nugwi phaio. 184 jona raja independently chalok thangha chini Maharaj ni bupha gonotontro ni jugo, tak tongnai Maharaj gonotontro ni jugo. Jephru chwng thansa khe tongo, Mughal Bharat borso prai 450 bosor sason khaiha. Aswk shoktisali Mughal ni sason o chwng Tripura basi rok raja ni amolo thansa tongmani bagwi chini Tripura digi kispa naisai se naiphirak ya hai se. Chini Tripura ni raja, chini Tripura ni jara proja tongnai rok thansa khlaiwi kwrak khe tongmani bagwi omo possible wngo. Boni yagulo chwng British ni rule nukha, kwcharo Hun rok, Pathan rok chalok thangbaikha, joto Bharat borso no kobja khaikha. British rok kaisa kok si tongo, British hinkhe borokni sal si haya phu. Hai hwnwi kaisa probad si wngpaiha hai si. British hinkhe sal si haya phu. Borokni sason kebo norwi yok maya. Je jaga British rule khaio, kebo bono mechen maya. Sara prithibini kwbangma rajyo, kwbangma desh no British rok rule khaikha. India o aswk kwbangma hajar chikon chikon hajar rajyo tongmani agi, Rajasthan simi si 36 ta moto tongo. Omo hai khe nini Tamil Nadu, Andhra Pradesh, nini Nizam wngthwng, kwbangma Bharat borso tukra tukra prai 1000 moto rajyo tongmani. Joto kobja khaijak baikha, including tabok chini gandani Bangladesh rok. Phiya ba chini rajyo aphuru bo independent kho, kebo chini yang nahawi nairak ya hai si. Hingke chini raja shoktisali bo simi ya, chini proja bo shoktisali hai si. Chwng thansa wngkha hinkhe chwng sak sakno rokha khai mano, omo proman chini laibuma o chwng nukha. Boni yagulo chwng gonotontro ni ha o sok phaikha, Congress phaikha, Congress ni pore CPM phaikha. Chwng thansa wng lai maliya, party no torjak kha aphuru ni o. Congress khainai CPM no naisre laha, CPM khainai Congress no naisre laha, boni pore Jubo Somiti achai laha, Jubo Somiti khainai CPM no naisre laha, CPM Jubo Somiti no naisre laha. Omo hai khe chwng bai chwng si walai laiwi, takhuk bai takhuk si bwsa kaiphuru porjonto chwng khobor rwlailiya, nimontron rwliya. Ani bwsa kaimani, "Dada, nwng phaidi," hwnwi hwnliya. Ani dada CPM khai tongo hwnwi. "Dada, nwng ani bwsa kainai aphuru manjadi," hinwi saliya, bo TJS khaio hwnwi. Omo hai jora laiwi thangmani bagwino chwng aswk kwdwk sason khaijago. Tini Jubo Somiti ni ekota, wngma bai chwng ADC mankha, tabok aswk jora rokha wngkha. Jubo Somiti chwrairokni bodol, chwrairok thansa khwlaiwi choba khaikha, boni poroi ADC mankha. Hwnkhe chini laibuma chwngno phwrwngwi tongo, bar bar phwrwngwi tongo. Chwng tao phasi Greater Tipraland obastob hwnwi Rampada Jamatia saphainai, Joy Kishore saphainai, Patal Kanya phaiwi saphainai hinkhe si chwng bono si bisa chasinai phu. Chwngno chini laibuma se phwrwng tongo. Nirok thansa wngkhe mao hwnwi sai tongo. Thansa wngkhe nirok kwplai wngo hwnwi chini laibuma si chwngno phwrwng tongo. Hinkhe chwng tabok chini Maharaja sai tongo, laibumano chwng rwkphrewi chwng thansa wngkhe chwng kwplai wngo tabok. Agini bulai toklai walaini jugo si chwng thansa wngwi kwplai wng phaima kho. Bangladesh chini sai jonosongkha onek kwbang. Nirok jotono sao, sio. Chwng Tripura tak bwswk ba, Tiprasa 13 lakh khosi, Bangladesh ni 4 lakh rongkha hinkhe chwng 17 lakh. Aphuru si chwng aswk jonosongkha kwbang si chini digi nahora gya. Oroni o tamo sinai Bangla ni sasok rok juddo cheng thangmani to nirok itihas sio sai mano, Gomti nodi thewi kosok rwui rohorjakmani. Omo hai to chini bwswk shoktisali tongmani, chini Tripura ni proja rok, soino rok, sena rok bar bar chwngno phwrwng tongo. Hinkhe chwng tabok tani aswk bwkha soroi wngnai ba? Chini raja si nokhai phaio tabok. Chini raja nokhawi si gonotantrik madhyome chwngno juddo rwui kwplai khlaiwi nirokno agini hai agini hai khe sason khainani yapharwi rwnai hwnwi chini raja, chini bubagra si tabok madu lamokjak. Tini bo Shillong o aram khe tong tongmao. Chini Tiprasa ni kaisa mistake hinkhe omo hai. Chini raja rok samung tangya hwnwi agi salaio, CPM ni amolo hinkhe chwng khwnalaio. Chini raja chini bagwi samung khaiyani bagwino chwng omo hai wngo hwnwi CPM rok salaio. Boni yagulo chwng nukha, jephru raja nokhai phaikha, aphuru khe 25 bosor twma khai to hwnwi Rampada song swng philangkha. Chwng Rampada no bo swngmao, nwng 25 bosor ya, 30 bosor nwng twma khai tong hwnwi swngmao bono bo. Bo to boni chakri bakri thum pai si phai ble rajniti o. Chwngno sudu tabok obastob kalponik Greater Tipraland wngya. Hai hwnwi simi si oro BJP rok saphainai tabok. CPM ni neta rok hai hwnwi simi si sanai. Chwng borokno ma swngnai masa masa khe neta rokno. Nirokni Tiprasa ni hamkrai ni bagwi dabi twma bo ma swngnai chwng. Aphuru borok sijaknai Tiprasa ni bagwi dabi. Borok twma tobonai nirokno wok rwnai, lama rwnai, pung rwnai, tok rwnai, nini rubber bagan rwnai, anarso bagan rwnai. Bo hai saphainai. Development ni kok chwngno bar bar, bar bar, bar bar sawi development chwngya. Chwng unnoti naio, unnoti bai se chwng bwskango ma agonai hwnwi sao. Unnoti jephru chini odhikar wngkhe chwng automatic se unnoti wngnai. Tini chini oroni lekha porai phainai rok, sikla rok, lekha rwngwi phai ha, unnoti wng ha, chakri bakri khai ha. Automatically bo boni rights ma ha, oro jogota tongwi. Thik bo hai khe chwng decide khai manai jak. Thelakongo chwng hospital khuloknai, chwng khulok manai jak. Oro college khuloknai, chwng khulok manai jak. Tabok chwng twma wng ADC amchaio chwng hospital khuloknai hinkhe borokni thani o jaga mar hao requirement, chwng aswk jaga nango hai hwnwi. Hinkhe omo hai obostha o chwngno tong rwjago chini ha o. Chwng achai phaimani chini ha. Maharaja Bir Bikram ni amolo si chwngno reserve khaiwi Pancha Tripuri ni bagwi hi chwngno roi kwlangjak tongo aphuru si. Oro jaga koisa mahaya hwnwi sai kwlangjak tongo. Hinkhe chini Maharaja rokni ideology. Borokni amolo chwng kwbangma development ni symbol chwng nukha. Jeta CPM ni neta rok agi sao raja rok mungsa khai kwlangya hwnwi sao. BJP ni tabuk neta rok sai tongo raja rok mungsa khai kwlangya hwnwi. Aphuru ni jora o chini raja Maharaja Bir Bikram ni amolo chaita airport tongo Tripura o. Tabuk kaisa sible Aphuru chaita airport tongo, Kailasahar tongo, nini Teliamura tongo, Kamalpur tongo. Hingke chaita jagao airport tongmani tei kaitham biyang kwmai thangkha. Jephru Maharaja Bir Bikram kwthang tongphuru si 40-42 salo si chaita tongo, tabok 2022 o tani tei kaitham kwrwi thangkha. O borok rok si tabok Maharaja ni amolo mungsa development wngya hwnwi sao. Tini Maharaja Bir Bikram, Maharaja Kirit Bikram, tabok chini Maharaja Kirit Pradyot boni sasono tongkha khe chwng Tripura bwswk agok khamu. Chini Maharaja bono si naio je Assam rogo thang khe North East, especially North East ni state rogo chwng thang kha hinkhe sajago. Tei borok chwngno example hisabe phunugo. Tripura hai tang di, second Tripura wngnai si hwnwi Assam rok salaio, Meghalaya rok salaio, Mizoram rok salaio. Twmani sa chwng chini ha, nukhung, hukhung bebak chini odhikar kwmai thangkha. Tripura hai khe nirok bo odhikar ta kwma di, ta swijak di ha. Hai hwnwi Assam no si example phunugo, Assamese ni neta rok. Khasi ni neta rok, Khasi rok no, Shillong o tongnai rok no borok example phunugo, Tripura hai wng painai si hwnwi. Chini Maharaja sao Greater Tipraland chwng ma kha hinkhe, aphuru chwng no example khe ma phunuknai North East ni borok rok Tripura hai wngdi hwnwi ma sanai. Chwng economically chwng onek develop wngwi thangnai. Orthonoitik bhabe chwng unnoti wngnai, chwngno chini odhikar manai, chini ha, chini sason hwnwi chwng aphuru ni bo chwng montri wngnai, MLA wngnai, nini officer wngnai, police officer wngnai, bebak chwngno wng manai. Tabok le bui si phaiwi decide khai sio, nini lama omo si wngnai de wngya de, bo si thik khai sinai, oro school wngnai de wngya de, bo si thik khai sinai. Tini chwng o odhikar ni kok sakha hinkhe chwngno sampradayik hwnwi, Maharaja no sampradayik communal hwnwi sao. Communal swba ba, borok si communal, development ni mwng bai chwngno phunukmani bo si communal. Chwngno phunugwi tong le, eto bosor mane 70 bosor jodi nirok aswk kwbwi kwbwi ni Tiprasa rokni ham khlai nai khe, chwng tabok kaka kiki salai sio khamung joto nogo nogo gari bari nini lama twi nungjaknai ni kunu obab kwrwi chwng ma tong khamung. Tabok chwng khainani hwnwi Maharaja ni netrite ADC o phaimani yagulo chwng je rang nangmani bosor kaisa o chwng bwswk samung tangma, o tangnani bagwi bwswk rang nang, bo hai khe chwng budget tiyar khaiwi 5500 koti taka chwng borokni thani rohorkha. Phiyaba borok chini budget no approve si khaiya. Rang si rohorya. Chini ADC ni sompot no hwnkhe borok loot pat khaiwi state o twlang thango. Tax collection khaio forest ni. Hacheng, it bata joto thung chini oro no nahoi twlango. O tax ni rang no simi chwng mama bai si chwng kwbangma development ni samung khai mano. Tini ADC ni naikoljak school tongo 1633 ta school. Chwng joto nugo, mokol baithang bai joto nugo. School nok omo hai nok tongkhe doglang kwrwi, doglang tongkhe bench kwrwi, bench tongkhe janala kwrwi, aro jaga master kwrwi. Bui chwngno proshno khainai, CM wngtwtwi sa khe sao, nwng khaisiriko hwnwi sanai. Are khaisiriko hwnma bai to khaimaya bwle, boni bangwi rang nangnai. Bono school oroni o khainani chakri nanani bo to rangni bepar bwle. Chwng rang tongkhe khaimao, chini idea tongo. Chwng borokni thani o Maharaj ni netrite project kwbangma rohorjak, proposal rohorjak, Delhi o bo rohorjak. Tabok Delhi chwngno state ni consent kwrwini bagwi planning ni hoite approve rwyani bagwi chwngno rohorya. Chini je project khaijak rokno si borok ulta copy khaiwi si borok si nai pebe si. Hingke tabok chwng nukha, omorok chwngno jeswk phano rang rwya, development khaiya. ADC ni bupha hing tabok goswi thangkha. Nwng ang joto vote rwlaiwi kwplai khaikha. Tini bo ADC ni bupha hwnwi goswi tongo. O ADC ni buphano bo chwng ma sanai. Parani bororok, nwng ADC ni bupha hinkhe nini bwsa ma chaya ma nungya wngwi tongo, ri ma kanya wng tongo, lama haya himwi ma tongo, twi nungjaknai maya wng tongo. Nwng ADC no rohoya hinkhe nwng phano khai phaidi hinwi ma hwnai bono bo. ADC ni bupha hingo se mane nwng ADC si ya phano ADC ni basi jara ADC bisingo tongnai rokno twi ma khanai. Bo ni jebo khaima mle chwngno thik ase chwngno rang rohoya. Nwng party alka Tipra Motha no rohoya. Thik ase nwng khaidi. DWS ni fund sudu kaisa department si 1300 koti. DWS ni. Susanto Chowdhury chini oro waisa phai ADC o mwkhang phunukna bagwi. Hingke 1300 koti rang bosor por bosor tabok pai pai phila hai tei 1300 koti phai philangkha. Chini kila DWS o simi si 6 koti ni upor rang pending hwnwi khwnao. Aroni officer rok sao. Tini jaga jaga no kaisa boroni to prochar hinkhe belai kaham BJP ni. Nirok joto sibai, age hinkhe gore gore rojgar hin phaio, tabok khe gore gore tiranga hin phaiha. Boni swkang gore gore jol, Jal Jeevan Mission, Har Ghar Jal. Hai hwnwi Har Ghar Jal ni kaisa review meeting chwng khaikha chini ADC o twi phaiwi. Sabai hai yang ni twi changma hoite suru khaiwi Waigati, Soigoria, nini Monithang, Joto o no no pipeline sok phel ha phu oro Arjun Para rok thungsa Srishti Hari Jamatia engineer no ang swngkha. Oro para o sok hande soya. Oro para sok hande soya. Oro para sok hande soya. Laila o sok hande soya. Nini Sutogungra sok hande soya. Hingke noni je 75% borok phunugo no no sokjak. Mane block area, jeta ADC area o bo 75% o boroni Har Ghar Jal ni project samung complete wngha phu. Tar mane oro Arjun Para rok o thung nogo nogo pipeline bai khe twi manjak hai se borokni record o. Hinkhe ang swngkha, ang to guri tongo, ang to nukya. Aphuru hinkhe construction cholai tongo hinsa. Construction cholai tongo hinkhe nwng tani complete do. Swijak hinkhe completed, completed, completed thung paijak. Hinkhe omo hai je propaganda, miss call rok khe chakri manai hwnkha. Har Ghar Jal hwnwi phaikha, wngya. Nini tamo swnai smartphone rwnai maya, nini tamo swnai o bura buri bata 2000 kwrwi, rega 340 taka kwrwi. Tabok khe twma phaikha, chini bagwi 1300 koti sok phaila ha phu. Chuno Tiprasa ni hamkhrai ni bagwi 1300 koti phu. Saphai philangkha 1300 koti. Khunju o simi se khwnathok tong sibo. Crores and crore ni project sok phai ha hwnwi. Nirok nini wok rwna hinkhe rok phari project nirok tani rwlai phiya ba hin sajaknai. Nirok sanai bo rwngya. Sakha hinkhe tani maya khanai ba hin ADC ni bupha bai sajaknai. Sudu process, process, process hin phunugwi borok mungsa khaimaya. Tabok chini ADC no samung khaimaya hinwi simi borok allegation o. Oro bo chwng ma swngnai nirok 4.5 bosoro twma khaikha hwnwi. Mungsa kwrwi hai se. Lamani obostha naidi jotono CPM no kaham samani ya. CPM ni dano rest tongphuru bo lama rok khai kwlangmani 4.5 bosoro Rampada kaisa khailiya paikha. Tini ADC village committee phai tongo. Borok duniya ka sabse bara party hum hai hwnwi sai tongo. Jotoni party kotor phu BJP. Hingke Tripura ni chikonte party Tipra Motha. Tani kirijak nang ba? Village committee election tani khairak liya nang ba? Khairak ya ble? Hingke duniya ni sabse bara party, duniya ni joto ni se chikon party no tini kirijago. Tini Soigoria, Thelakong hoite suru khaiwi chini Bagma block committee ni amchaio 18ta, 18ta o no Tipra Motha kwplai wngnai. Aroni bisi kwbangma jagao no uncontest wngnai. Omo jonogon rok bwskango nuknai. Tani hinkhe lukurok jotono saimakha. Village committee election wngmani yagulo kwbangma chini Tipra Motha o phai phinai. Tabok baksa baksa uansuk tongna, mane Tipra Motha kwplai wngya kho hwnwi uansuk tongo, sajak tongo. Karon BJP rok borokni meeting o oroni masa musu jubok rokno twlangwi saio. Borokni neta rokno romwi tok rwnai, buwi tok rwnai, jail chonai, police bai, TSR bai. Tawana baidi hai hwnwi BJP ni jubok rokno sawi borok tamo yongla sitro hai tor sai tongo tabok hai se. Borok kwrwi kha borokni loge jubok masa musu borok si nugwi tongo je borokni borok kwrwi kha. Police ki borokni kok nanai diba? Rampodo, "Oi, borokno rodi," hwnwi hwn khe ronai hai de. Ronya police bo. Ain hwnwi tongo, deso kaisa rajyo o tongo ain. O ain jotoni bagwi equally choleo. Tipra Motha khaio hwnwi BJP rok rodi, budi, tokdi khairokmaya hai se. Chwng kunu kirinani kwrwi. Ar oroni o kirijaknai bo kwrwi, nwng uansuk sidi nini against o case kwlai hamane, nwng kwbwi kwbwi ni dophani bagwi, Greater Tipraland ni bagwi nwng tabok choba khai tongo. Hai hwnwi chwng proud ma khainai hai se, jephru case kwlai khe. Kintu Rampodo bo omo hai khairakya. Bo bo busi laha, kiri laha, tabok bahai khe busi BJP borok kwrwi kha, hai hwnwi busi laha. Kami kami thango borok kwrwi boni. Age bwswk kwbang kwbang borok kuthumjak tongmani tabok borok kwrwi kha. Tini chini Bubagrani netrite je Greater Tipraland, ani sai swkang sanairokbo sa ha, omo kaisa movement si, kaisa ideology si, omo Tipra Mothani demand ya bwle, omo wngkha Tiprasani demand, Tiprasa thangnani bagwi Greater Tipraland chwng nango. BJP khainai thik ase nwng khaidi. Tabok Patal Kanya samani no se ang ma saphinai ha, borok no si, Patal Kanya sono si. Agi bo chwrwi chwrwi vote boycott hi sao. Vote rokha hamane Bangladeshi rok no MLA charonani, montri charonani hai hwnwi sao bo. Tini o hai hwnwi kok sanai tabok bo bai loge. Ang sanani muchungo tabok. Nwng khaimaya hinkhe khaimaya, nwng sini sini tongdi. Omo ani kok ya, Patal Kanya ni kok si. Dophani bangwi nwng samung tangmaya hinkhe sini sini achok tongdi hin bo sao. Ang tabok bono si sani muchungo. Nwng dophani bagwi kok samaya, samung khaimaya tabok nwng sini sini achok tongdi. Tini chini Bubagra dophani bagwi, Greater Tipraland ni bagwi choba khai tongo, nwng nai tongdi. Nini jorao vote boycott khai phro bui naiwi tongha. Boni pore NRC case khaio hwnwi jotoni thani rang thungkha, jonogon joto support khaikha. Tini NRC yakai rwha, withdraw khaiha, CAA ni against movement khaikha, tini bono bo case withdraw khailangkha. Hingke jonogon no bibranto khaiwi mungsaliya tabok khe Greater Unity phu. Chwngno Greater Unity hi age bo kwbangma phunuk la hai se, jati, upojati, chwng joto thansa ma tonglainai. Chwng thansa khe tongmani no kok sao, phiyaba chini odhikar tongnani nangnai, chini sonman tongnani nangnai. Je jaga sonman kwrwi, je jaga odhikar kwrwi, chwng aro jaga kwrwi hai se. Nwng khe bano sonman manai, ang khe sonman maya, bahai khe nai ba? Chini ha-o chwng sonman manani nangnai. Nwng jeswk gwnang wngdi, jeswk chakri gwnang wngdi, Udaipur-o thangdi, Agartala thangdi, kaisa dugan gana-o gari kaham nwng 25 lakh, 30 lakh ni gari pha beraiwi di. Nono, oi, oro ya thangdi bwskango. Honjanai, honjanai hai di. Bike bwskango, dugan bwskango, nwng bono oro se manwi paini thango. Haphano nwng honjaknai. Nwng aphuru sai mankha nini sonman kwrwi hinwi. Nini ha-o nwng sonman kwrwi. Chwng sonman nango, chwng odhikar nango, bo se chini Bubagra sao. Tini chwng ma uansuk lainai je chini dophano jotoni sai bibranto khai kwlangnai leaders rokno bo chwng ma sininai. Chini ha, chini sason hwnwi chwrwi khokha. Jotono bosta kanokha Delhi o twlangwi. 200 300 jonano Delhi o twlangwi bosta kanokha. Bosta kanokmani yagulo mungsa phosol kwrwi. Tini tabok hinkhe sai tongo je Tripura police bai se chwngno rwkphri tok rwnai phu. Police borokni kok naiya. Police hinkhe ain bai se cholinai. Nwng Patal Kanya jeswk sadi, Rampodo jeswk sadi, chwng kirijaknai kwrwi. Bwskango chini semi final chwng kwplai wngni nangnai bo si. Tabok phano je busiya tongnairokno chwng ma bujoknai. Khwna BJP ni jonosabha tongo, borokno bo chwng ma sanai je oro jaga Tiprasani bisingo thangkha hinkhe chwng Greater Tipraland naiya hi homani se kwlaio. Suja kok, nwng Greater Tipraland bwkha bai nai tongkha hinkhe BJP pha khaidi, nwng thangya tongkhe chao. Tani hinkhe omo chini kaisa dophani movement si, Tipra Mothani movement ya. Hani bangwi chwng omo success khainani bagwi democracy ni lama twi chwng bwskango fight khainani nangnai. Koisa bai bulaimani, toklaimani lama ya omo. Chwng vote rwlaimani bisingtwi bwskango ADC village committee phai tongo semi final. O semi final o chwng ma pailaigra boni pore Delhi Boro andolon thanglainai. Joto village committee ni kwplai member rok Delhi o 3500 ni sai kwbang chwng Delhi o Delhi Boro andolon thangnai. Delhi swpwngwi di hinsi. Chwng oroni o IPFT ni nukha 200 250 jona thango. Tabokni o 100 jona thango, Patalkona 300 jona thango. Chwng thangnai phro si Delhi thanglaimani 2000, tabok khe 3500. Bobo tabok teisa kwdwk wngnai, omo hai khe chwng thanglainai. Jonogon rok tabok ready tongdi, chwng kwplai wngmani bagwi Maharaja ni netritwe chwng ayang digi highlight khaima hai khe bui joto nugwi tongha. Ani se swkang sanai sakha, tabok chini Maharaja ni kokno bui joto khwnanani bagwi, boni ideas, boni ideology, bo je kok samanno khwnanani bagwi bui impress wng tong. Bo twma sa, chini Maharaj twma sa. London o si jotoni sai civilized nation tei powerful nation. Borok si chini Maharaja no twlang thangwi invite khaiwi chini borom gwnang Sunil bo thangjak, TF ni president bono bo twlang thangjak. Aroni British Parliament o si Maharaja kok sawi jotoni civilized nation je sijak kok jati si chini Maharaj no twlangwi kok sarawi khwnai tongo. Bo si chwng oro jaga tabok si aswk chini leader kaha tei tamo swnai idea gwnang, buino phiyok manai jat maya gwnang, boni kok si chwng ta khwnaya. Kwbangma chini borok rok tabok phano chini Maharaja no deny khai tongo, putla swnawi lathi roi tongo. Omo hai obostha. Nono phiyoknani bagwi si chini bubagra phai tongo. Chwngno phiyoknani bagwi si. Chanani jora chaya, thunani jora thuya. Nini tamo hwnsinai satungno satung hwnya, watwino watwi hwnya. Omo hai khe si kami kami amchai amchai joto amchaio guriwi kaisa si kok sao chini bubagra. Twma saba thansa wngdi. Chwng thansa wngkha hinkhe chini Greater Tipraland manai, chini odhikar manai, aswk si sao. Bo si ulta nije sak sak hamkraini bagwi, bektigoto ni subida ni bagwi, bobo sarasa ni bagwi si nini jog jog wngya hai si permanent sujug maya nwng. Khoroksa nini generation, ani generation ang manai, boni pore hinkhe paiha. Omo hai khe si chini Tiprasa rok agini hai khe tabok se si thwngjak sina hinkhe chwng tei yogwi maliya.